Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Gras a thangnefedd a fo gyda chi. Ath gadw di yng nghariad Crist. Thema'r cymyn y bore yma ydy Sul y Beibl. Dad y gogoniant, sanctaidd a thragwyddol, Edrych arnom yn awr mewn gallu a thrygaredd, bydded i'ch nerth o'ch bygu ein gwendid, i ddlewyr choleio ein darluneb, ac i ddysbryd ein denu at y cariad hwnnw, sy'n cael ei ddangos a'i gynnig i ni gan dy fab, ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Mae dy air yn ein dysgu i garu Duw ac i garu ein cymydog. Rydym yn dwyn i gof yr adegau hynny, rydym wedi methu a dilyn dy air. Dad nefol, yr ydym wedi pechu ar feddwl, gair a gweithred. Hawn ni wneud yr hyn a ddylen. Yr holl alluog ddew sy'n maddau i bawb sy'n wir ei difeiriol, a drigo'r hawrth a chryddhau o bechod, eich cadarnhau mewn daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. A'r colect ar gyfer heddiw, gweddiwn. O arglwydd Bendigaid a berais fod yr holl ysgrythu'r lan yn ysgrifenedig i'n haddysgu ni. Cynorthwya ni i'w rando arni, ei darllen, ei chwilio, ei dysgu ac yn borthu arni, fel trwy amynedd a chymorth dy air sanctaidd, y cofleidiwn ac y daliwn ein gafal yn wastadol yng ngobaith y bywyd tragwyddol, a roddais i ni yn ein iachawdwr Iesu Grist, sy'n fyw ac yn tenasu gyda thi ar Ysbryd Glân, yn un Duw, yn awr ac am byth. Amen.
Darlleniad Ysurach Pennod 35, adnodau 12-17. Paid â cheisio i brynu ar rhodd, oherwydd nis derbyn, a phaid ag ymddiried mewn aberth anghyfiawn, oherwydd barnwr yw'r arglwydd, a diw'n ystyried safle neb. Ond i derbyn wyneb yn achos y tlawd, fe wrendi ar ei ple os cafodd gam. Ni fydd byth yn ddinstyr o ddiweisiad y damddifad, nac o'r weddw sy'n tywallt ei chwyn. Ond nid yw dagrau'r weddw yn llif ar ei gryddiau wrth iddi lefain yn erbyn y sawl a'i cyffrodd. Fydd y dyn sy'n gwasanaethu Duw ac yn rhygu ei fodd yn gymeradwy, a bydd ei weddi yn esgyn hyd at y cymylau. Mae'r gweddi'r gostyniedig yn treiddio'r cymylau, ond disblodeir nes iddi gyrraedd ei nod. Ni fydd yn peidio nes i goruchaf ymweld ag ef i farnu o blaid y cyfiawn a gweini cosb. Gwrandewch ar hyn y mae'r ysbryd yn ei ddweud wrth yr eglwys. Gwrandewch Efengil Crist yn ôl Sant Lyc, gogoniant i ti o arglwydd. Dywedodd Iesu hefyd y ddameg hon, wrth rai oedd yn sicr ei bod hwy eu hunain yn gyfiawn ac yn dirmygu pawb arall. Aeth dau ddyn i fyny i'r deml i weddio, y naill yn Phariseaid a'r llall yn gasglwr trethu. Safodd y Phariseaid wrth ei hun a gweddio fel hyn. O Dduw, rwyf yn diolch i ti am nad dwi fi fel pawb arall, yn rheibus, yn anghyfiawn, yn odynebus, na chwaith fel y casglwr trethu yma. Yr wyf yn ympryddio ddwywaith yr wythnos ac yn talu degwm ar bopeth ag ar. Ond roedd y casglwr trethu yn sefyll ymhell i ffwrdd, heb geisio cymaint a chodi elygau tua'r neb. Yr oedd yn curo ei fron gan ddweud, O Dduw, bydd drigarog wrth i fi, bechadur. Rwy'n dweud wrthych, dyma'r un aeth adref wedi ei gyfiawnhau, nid y llall, oherwydd darostyngu'r pob un sy'n ei ddyrchafu ei hun, a dyrchefur pob un sy'n ei ddarostwng ei hun. Dyma Efengil yr Arglwydd, moliant i ti o Grist. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Wel heddiw yw Sul Olaf wedir Drindod, ac mae hefyd yn Sul y Beibl. A dwi'n cyfuno thema o'r ddau i fewn i'r bregath. Ond mae Sul y Beibl yn ddiwrnod i eglwysu ddathlu'r Beibl fel ffynhonnell arweiniad ysbrydol ac i fyfyrio ar ei effaith ar unigolion a chymunedau. Felly, tybed beth yw eich barn chi am ddarlleniad yr Efengil heddiw o'r Beibl? Braidd yn ddryslyd, efallai? Mae dameg y Phariseaid a'r casglwr trethu yn ymestyn thema gweddi a geir yn dameg yr wythnos ddiwethaf, lle cyfarwyddir y darllenydd i weddio gyda phenderfyniad y weddw gan symud ymlaen i thema gostyngeidrwydd, y casglwr trethu.
Efallai bod awgrym yma bod y disgyblion yr un mor agored i falchder a hunan gyfiawnder ac yr oedd y Phariseaid. Dywedir wrthym y bydd pob un sy'n dyrchafu ei hun yn cael ei ddarostwng, a phob un sy'n darostwng ei hun yn cael ei ddyrchafu. Mae yna hefyd ymdeimlad o gyfiawnhad trwy weithredoedd yn hytrach na ffydd fel yr oedd dysgeidiaeth Paul yn ei argymell. Mae'r ddameg yn gadael i'r gwrandawr benderfynu pam y cyfiawnhawyd un ac nid y llall. Disgwylir i ni gydnabod y Phariseaid fel person diwiol yma, a'r casglwr trethu fel pechadur stereotyp. Fodd bynnag, mae lyg eisoes wedi addysgu'r darllenydd gan ddyfynu geiriau Iesu yn y 5 bennod, adnod 32 pan ddywedodd, i alw pechaduriaid i feirwch, nid rhai cyfiawn yr wyf fi wedi dod. Nawr mae llawer o bobl dros y canrifoedd wedi poeni am y Phariseaid tlawd hwn. Gan feddwl tybed a yw ei ddiffyg gostyngeidrwydd neu ei hyder yn ei rinwedd ei hun wedi ei eithrio o ras Duw. Yma, unwaith eto, mae'r ddameg yn gadael i'r darllenydd ystyried y gwrth gyferbyniad rhwng y ddau. Ond, dylem ochel rhag y perygl o orsymleiddio'r ddameg hon, a meddwl am y Phariseaid fel person drwg a'r casglwr trethu fel person da. Os edrychwn ar yr ochr arall, gwnaeth y Phariseaid bopeth oedd yn ei farn ef yn angenrheidiol i fyddhau i orchmynion Duw. Yn wir, mae llawer y mywyd y Phariseaid oedd yn glodwyw ac mae yna lawer o bobl sy'n dal i fyw yn y ffordd honno. Pan oeddwn ni'n blentyn, roeddwn ni'n arfer mynd i'r eglwys a'r ysgol Sul, bob Sul yn ddi-ffael. Pan ddeithym yn ddynes ifanc, hyd yn oed pan oeddwn ni wedi priodi 53 mlynedd yn ôl, des i'r arfer o fynychu'r eglwys ar ddyddiau uchel a dyddiau sanctaidd yn unig. Weithiau, allan o'i ogrwydd, byddwn ni'n mynd ar siliau eraill hefyd. Ar ôl mynychu, teimlas ymdeimlad o hunan gyfiawnder, fel pe bawn ni wedi gwneud ffafr a Duw a wedi dod yn berson da unwaith eto. Mor anghywir oeddwn ni. Petawn ni ond wedi gwybod bryd hynny'r hyn dwi'n ddechrau ddeall a gwybod yn awr, mae trwy'r ras yr ydym yn dod i bresenoldeb Duw, ac mae sydd wedi ein dewis ni ac nid y ffordd arall. Pan ddechreuais fy ngweinidogaeth fel is-ganon yma yn y Gadeirlan 20 mlynedd yn ôl, cyfarfu â phobl o lawer wahanol gefndiroedd. Roedd rhai ohonynt yn ddigartref, neu'n gaeth i wahanol sylweddau. Ond gwaethaf ei sefyllfa, roedd gan rhai o'r bobl hyn ymdeimlad dwfn o fawredd Duw, nad oeddent yn mynychu gwasanaethu'r eglwys ar unrhyw sail. Teimlais yn ostyngedig gan rai o'r bobl hynny, a dysgon nhw rhywbeth i mi am fywyd a gras. Y pwynt yma wrth gwrs yw nad yw mynd i'r eglwys yn rheolaidd gan ddilyn yr holl ddefodau a phatrymau o reidrwydd yn ein gwneud yn gyfiawn yng ngolwg Duw. Mae Duw yn edrych ar yr hyn sydd yn ein calonnau. Oes gennym ni empathi tuag at eraill? Ydyn ni'n gweld rhywbeth o Grist ym mhob un yr ydyn ni yn gwrdd ag ef? Os ydyn ni'n wir yn credu ein bod ni gyd wedi'n creu ar ddelw Duw, mae hyn yn arwain at oblygiadau difrifol i'r ffordd yr ydym ni'n trin ein cydyn, beth bynnag fo'i cyflwr mewn bywyd. Wrth ddadbacio'r darn hwn, mae'r diwynydd Jane Williams yn defnyddio darlun o arwyr ac arwresau yn gwneud pethau'n anghywir, ac mae'n cyfeirio at Elizabeth Bennet yng nghampwaith Jane Austen, Pride and Prejudice. Ymddengys bod Elizabeth yn casau Mr Darcy i ddechrau gan dybio i fod yn ystyried ei hun yn well na phobl eraill. Ac eto, mae Elizabeth yn ymfalchio yn y ffaith bod ganddi ddealltwriaeth well o natur ddynol. Efallai dyna pam y teitl Pride and Prejudice. Mae Elizabeth a Darcy dau yn dysgu gwersi, ac rydym yn cael ein denu at y ddau gymeriad, efallai oherwydd ein bod yn cydnabod nad ydym ninnau hefyd yn berffaith. Efallai dyna pam y gallwn uniaethu a'r casglwr trethu yn y darlleniad o'r Efengyl heddiw. Felly,
Falle eich bod chi'n meddwl, beth mae Iesu yn ei ddysgu ni yma? Roedd y Phariseaid ar yr olwg cyntaf yn ymddangos yn gwneud popeth sy'n ofynnol fel addolwr. Felly, o'n i ddylem uniaethu mwy a gef na'r casglwr trethu? Roedd casglwyr trethu yn gydweithwyr a meddianwyr Rhufeinig, a chredir yn gyffredinol ei bod yn codi tal yn ychwanegol ei helw ei hunain. Felly, roedd y Phariseaid yn enghraifft o ymddygiad da, tra bod y casglwr trethu wedi'i bortreadu fel epitom drygioni. Dychmygwch y sioc. Pan glywodd y gynulleidfa gyntaf honno, Iesu yn cyhoeddi bod y casglwr trethu wedi gyfiawnhau a'i adfer i berthynas gywir a Duw. Ond yn ôl at Jane Williams, mae hi yn ysgrifennu hyn. Nid oes neb, mae'n ymddangos, yn rhy dda i fod angen maddeuant. Neb yn rhy drwg i gael ei faddau. Dylem gofio bod hyn i gyd yn ymwneud mwy a Duw na gan ni, gan mae Duw yn unig all roi'r maddeuant sydd angen arno. Roedd y Phariseaid yn meddwl y byddai'n cael ei achub trwy wneud gweithredoedd da, tra bod y casglwr trethu yn cydnabod bod iachawdwriaeth yn dod trwy ras a thrigaredd Duw. Mae neges arall yma wrth gwrs, sef nad ydym i farnu eraill. Pan byddwn yn sefyll ym mhresenoldeb Duw, bydd yn rhaid i ni ateb am ein diffygion ein hunain. Cofiwch eiriau Iesu, pan ddywedodd y bydd y rhai sy'n dyrchafu eu hunain yn cael ei darostwng, a'r rhai sy'n darostwng eu hunain gan gydnabod bod Duw yn gyfrifol ac mewn rheolaeth yn cael ei dyrchafu. Bydd y balch yn cael ei bwrw i lawr a'r gostyngedig yn cael ei codi, nes bod y ddau yn derbyn pwrpas cariadus Duw ar ei cyfer. Yn ein dynoliaeth, rydym yn bechaduriaid gyda diffygion a methiannau, ond mae gennym bwyntiau da hefyd wrth gwrs. Serch hynny ddim yn berffaith, a dyna pam y bu farw Iesu drosom ni, fel y gallem gael ein hadfer i berthynas gywir a Duw unwaith eto. Felly, dywedir wrthym i beidio barnu eraill, ac mae Jane Williams yn dweud yn ei hymwneud ag eraill, yn ein hymwneud ag eraill, y dylem gofio'r hen riglwm. Mae cymaint o ddaioni yn y gwaethaf ohonom, a chymaint o ddrwg yn y gorau ohonom, fel na fyddai'n ymddygiad da i unrhyw un ohonom i siarad am y gweddill ohonom. Mae hi'n gorffen trwy ddweud, nid oes yr un ohonom yn berffaith, ond mae Duw yn ein caru ni gyd yr un fath. Duw a Duw yn unig sy'n gwybod yn union pwy ydym ni, ac yn ein caru ni o hyd. Felly, ein nod ddylai fod, nid yn unig i geisio gostyngeidrwydd, ond i geisio Duw. A dywedodd Edward Schweitzer, ysgolhaig o Swistir, a ddysgodd ym Mhrifysgol Zurich unwaith. Nad oes gwobr mewn teimladau o isradoldeb, dim ond yn y darganfyddiad o'r Duw trigarog anhygoel. Nid yw'n bwysig os yw trobwyll yn troi'r dde neu'r chwith wrth signo nofiwr i lawr. Rhaid achub y person o ganol y trobwll a rhoi canol arall iddo, sef yr un sy'n achub. Yr un sy'n achub yw Duw, trwy ein harglwydd Iesu Grist ac yng ngrym yr ysbryd glân. Mae natur gras yn baradocsaidd, dim ond yr rhai sydd wedi dysgu empathi at eraill all ei dderbyn. Mae gras yn rhan o natur trigaredd a maddeuant yma. Y newyddion da yw bod Duw yn ein gwahodd i nesau, nid yn unig at orsedd farn, ond hefyd at orsedd gras. Mae angen i ni gadw ein llygaid ar yr arglwydd Iesu a charu'r arglwydd ein Duw a'n cyddynol ryw, fel y gorchmynwyd i ni ei wneud. Rydym i gyd yn bechaduriaid sydd angen maddeuant, ond rydym yn cael ein hadbrynu gan waith achubol ein harglwydd Iesu Grist a chan gariad Duw. Fel y dywedais ar y dechrau, mae heddiw hefyd yn Sul y Beibl ac awgrymodd y parchedigathro Leslie Holden, oedd unwaith yn Coleg Cuddesdon, ein bod yn mynd yn ddyfnach ac yn bersonol yma i mewn i'r hyn y mae hyn yn ei olygu. Meddyliwch am sut mae Duw yn delio â phob un ohonom, ei greaduriaid, ei bobl. Nid yw'n ein trin fel pe baem yn ddalenau gwag o bapur y gall argraffu beth bynnag y mae'n ei wyllysio arnynt. Mae'n ein cynnwys ni mewn sgwrs, sgwrs meddyliau,
sgwrs bywyd, cymuned yr eglwys a thu hwnt. Gallwn ymateb fel y dewiswn. Ond, fel yn ein perthynas ag eraill, rydym yn ddoeth i fod yn ostyngedig, rhoi a dysgu a datblygu. Nid oherwydd ein bod yn cael ein gorfodi wneud hynny, ond oherwydd ein bod yn dymuno bod mor dda a gonest ac y gallwn. Gall pob un ohonom wneud hyn wedi'r cyfan. Rydym i gyd wedi ein creu ar ddelw Duw ac mae gennym y gallu i wynebu her o'r fath. Efallai ein bod yn bechaduriaid, ond yn ddyfnach na hynny, yn greaduriaid annwyl i Dduw. Felly i Dduw y bôr gogoniant, yn awr ac am byth. Amen. Gadewch i ni gadarnhau ein ffydd. Credwn yn un Duw, y Tad holl a lleol, gwneithurwr neb a deiar, a phob peth gweledig ac angweledig. Credwn yn un arglwyddesu Grist, unig fawr Duw, cenedlwyd gan y Tad yn yr holl oesoedd. Duw o Dduw, llewyrch o lewyrch, gwir Dduw o wir Dduw. Wedig yn y heddlu, nid wedi'i wneithur, yn un hanfod ar tad, a thrwy ddywef y gwnaed pob peth, ac mwyn ni, ac ein hiachadwriaeth, disgynodd yr nefoedd, trwy nerth yr ysbryd glân, daeth yn gnawd o fair forwyn, ac fe gwnaed yn ddyn. Fe croeshoelwyd drosom dan Pontius Pilate, diddefodd angau ac fe claddwyd. Atgyfododd y trydydd dydd yn ôl yr ysgwythyrau, ac ysgynodd i'r neb, ac ymlaen eistedd ar ddehelaw tad, a daw drachefn mewn gogoniant i farnu'r byw a'r merw, ac ar ei deyrnas ni bydd diwedd. Credwn yn yr ysbryd glân, yr arglwydd rhoddwr bywyd, sy'n deillio o'r tad a'r mab, ac ynghyd â'r tad a'r mab, a gyd addolir ac a gyd o gyneddir, a lefarad trwy'r proffwydi. Credwn yn ein eglwys lan, gatholig, apostolig. Cydnabyddwn un bedydd er meddiant pechodau, a disgwyliwn am atgyfodiad y merw, a bywyd y byd sydd y ddyfod. Amen. Gweddiwn dros ein byd a gweddiwn dros ein hunain. Yn erth yr ysbryd ac mewn undeb â Christ, weddiwn ar y tad. Holl alluog Dduw ein tad nefol, a ddewais trwy dy fab Iesu Grist, wrando arnom, pan weddiwn mewn ffydd. Nertha David esgobenlli a Manon ein deon, ath holl eglwys yng ngwasanaeth Crist. Oed i rai hynny sy'n cyffesu dy enw bod yn un yn dy wirionedd, hyd fyw yn dy gariad a datgelyd o goniant yn y byd. Arglwydd yn dy drigaredd, dy roddoedd hineb i bawb mewn awdurdod, a chyfarwydd ar genedl hon a phob cenedl arall yn ffyrdd cyfiawnder a heddwch. Weddiwn y bydd y cadoediad bregus rhwng Gaza ac Israel yn datblygu'n heddwch parhaol, ac obeithiwn am ddatrisiad i'r rhyfel rhwng Rwsia ac Wcrain. Oed i ni anrhydeddu ein gilydd a cheisio lles pawb. Arglwydd yn dy drigaredd. Cysura ac iach a bawb sy'n dioddef, o ran corff, meddwl neu ysbryd. Roedd ein ddiddewder a gobaith yn o'i trafferthion, dyr oedd ein lawenydd ei achawdwriaeth. Dyr o ras i ni, ein teuluoedd, ein ffrindiau, ac i bawb o'n cymdogion,
Cofiwn yn arbennig y bore yma. Joel, James, Melanie, Ray, Tom, Nick, John, Ruth, Beth a Rhian. Boed i ni wasanaethu Crist wrth wasanaethu ein gilydd, a charu fel mae ef yn ein caru ni. Arglwydd yn dy drigaredd. Gwrando ni wrth i ni gofio rhai hynny a ddi farw yn ffydd Crist. Weddiwn dros yr anwyliaid o'n cymuned ni sydd wedi marw yn ddiweddar. Yn ei plith, Dion Emeritus Alun Hawkins, Jan, Derek, a thros Lisa Murray, Alfred Coles a Sue Thompson, y cedwyr ei gwyl goffa yr wythnos hon. Yn ôl da ddewidion, caniatáu ni gyda hwy ran yn y deyrnas dragwyddol. Gan ymlawenhau yng nghymundeb deiniol a'r holl saint, cyflwyn nhw'n ein hunain a'r greadigaeth gyfan i thgariad di-ffael. Arglwydd yn dy drigaredd. Dad Trigarog, derbyn y gweddiau hyn. Ein gwaredwr Iesu Grist. Dywedodd Iesu, dyma fy ngorchymyn, carwch eich gilydd fel y cerais i chi. Tangnefedd yr arglwydd a fo gyda chi bob amser. A hefyd gyda chi. Gadewch i ni gynnig arwydd o dangnefedd gyda'n gilydd.
Dathlwn gyda'n gilydd roddion a gras Duw. Cymerwn y bara hwn, cymerwn y gwyn hwn, i ddilyn y siampl Crist, ac i fyddhau diolch am hyn. Yr arglwydd efo gyda chi. Dyrchefwch eich calonnau. Diolchwn i'r arglwydd ein Duw. Iawn yn wir, ein dyletswydd a'n llawenydd bob amser ac ym mhob lle yw diolch i ti, Dad Sanctaidd, holl alluog a bethfewiol Dduw, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Gan mai ef yw ein harchoffeiriad mawr, a'n rhyddhawdd yn pechodau, ac a'n gwnaeth yn offeriadaeth frenhinol, yn dy wasanaethu di ein Duw a'n tad. Felly gyda llu'r angylion a holl gwmpeni'r nef, cyhoeddwn ogoniant dy enw, ac ymuno â hwy yn ei hemyn di-derfyn o fawl. Pob moliant a diolch i ti, y gwir a'r bywiol Dduw, crewr pob peth, rhoddwr bywyd. Lluniais ni ar dy ddelw dy hun, ond yr ydym ni wedi difwyno'r ddelw honno ar syrthion bryn o thogoniant. Rhoddwn diolch i ti am anfon dy fab i rannu yn bywyd ni, fe childiais dy farwolaeth fel y cair byd ei achub. A'i atgyfodi oddi wrth y meirw, fel y boi ni fyw yn ddywedd, ac yntau yn omninau. Sancteiddia a thysbryd y bara hwn a'r gwyn hwn, dyroddion i ni, fel y bont i ni yn gorff a gwaed ein iachawdwr Iesu Grist. Yn os y brydychwyd ef cymerodd fara, ac wedi rhoi diolch fe torodd a'i roi i'w ddisgyblion gan ddweud, cymerwch, bwytewch, hwn yw fy nghorff a roddir drosoch, gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd ar ôl swper cymerodd y cwpan, ac wedi rhoi diolch fe rhoddodd iddynt gan ddweud, yfwch o hwn bawb, oherwydd hwn yw fy ngwaed o'r cyfamod newydd, a dywelltu drosoch a thros lawer. Maddeuant pechodau, gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef, cof amdanaf. Gadewch i ni gyhoeddi dirgelwch y ffydd. Bu farw yn Crist, atgyfododd Crist, daw Crist mewn gogoniant. Fel y gorchmynodd ef i ni o dad, yr ydym yn cofio Iesu Grist y fab, gan gyhoeddi ei farwolaeth fuddugoliaethus a chan ymlawenhau yn ei atgyfodiad, a disgwyl iddo ddod mewn gogoniant, deuwn ar bara hwn i ti a'r cwpan hwn. Derbyn ein haberth o ddiolch am oliant,
adfer ac adfywiad o holl bobl. Adnewydda ni a phawb y gweddion trostynt a thras a thfendith nefol. A derbyn ni yn y diwedd gyda'r holl saint i'r llawenydd di-derfyn hwnnw a addawyd i ni gan dy fab ein harglwydd Iesu Grist. Trwy ddo ef, gyda gef, yn ddo ef, yn undod yr ysbryd glân, iddo ti dad holl alluog yw pob anrhydedd ac ogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Felly gweddiwn y weddi ddysgodd Iesu i ni ein gweddi teuluol, gweddiwn yn hyderus ar y tad. Ein tad, y rhwnnwyd sy'n y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwnelau'r dywyllus, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara bynyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel yma ddyn ninnau yn dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth. Eithyr gwarent ni rhag drwg, canis eiddo tir deyrnas, a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Yr ydym yn torri'r bara hwn i rannu yng nghorff Crist, a ni'n llawer un corff ydym, gan ein bod yn ôl yn rhannu'r un bara. Iesu yw oen gryw, sy'n dwyn y maith gyffredau'r byd. Gwyn ei byd y rhai a ewig i'w sicr. Ar glwydd y dwyn ei cefn, ond dewch gael, a chael mwy a chael.
Diolchwch i'r arglwydd oherwydd graslon i wef. Dduw grasol, rhoes dy fab Iesu Grist fara ei fywyd a gair ei deyrnas yn fwyd yr newynog. Adnewyddad y bobl a thras nefol, ac yn ein holl wendid cynnal ni trwy dy wir a ddwiwiol fara, ef sy'n fyw ac yn tenasu yn awr ac am byth. Amen. Yr arglwydd efo gyda chi. Bydded i Grist ein gair bywiol yn ysbrydoli i fuddod llawen, gan ddilyn ei ddysgeidiaeth a'i esiampl, a bendith Duw holl alluog, y tad, y mab a'r ysbryd glân, a fo'n eich plith ac adrigo gyda chi'n wastad. Amen. Ewch mewn tangnefedd i gario gwasanaethu'r arglwydd. Yn enw Crist. Amen.